Уый изӕр хорз нӕ телекӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан Олцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуыздӕрты хсӕн хуыздӕртӕ нӕ университеты хуыздӕр студенттӕ райстой президентон стипендитӕ. Инспекцион азылд президент бабӕрӕг кодта, куыд ӕххӕст цӕуынц хицӕн уынгтыл арӕзтадон куыстытӕ. Прививкӕтӕ ранизы ныхмӕ ветеринарон службӕйы кусджытӕ уадзынц вакцинаци нӕ республикӕйы районты. Хорз ахуыры ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Нӕ паддзахадон университеты хуыздӕр студенттӕ абон райстой президентон стипендитӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ноджы хуыздӕр ӕнтыстытӕ сӕ ахуыры. Студенттӕ дӕр ныфс бавӕрдтой сӕ равзаргӕ професситы ӕнувыдӕй кӕй лӕггад кӕндзысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн. Ахуыры хъуыддаджы иууыл хуыздӕр фӕстиуджытӕ цы студенттӕн ис, уыдон абон райстой президентон стипендитӕ. Университеты студенттӕн президентимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд раст ӕмӕ нысанмӕздӕхт ахуыры нысаниуӕг. Ӕрмӕстдӕр уӕд фӕзыны ахуырмӕ цымыдис ӕмӕ тырнындзинад. Студентты хсӕн та ерыс ӕмӕ уӕд рабӕрӕг вӕййынц иууыл хуыздӕр студенттӕ, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Мын у алы алы фадыг нӕуӕгтӕ конд кӕй сӕ университеты музейӕ райдаугӕ уӕхи тыхтӕй, уӕхи хъӕппӕрисӕй. Хицауадӕн дӕр йӕ хӕс у, цӕмӕй ӕвси уӕлдӕр ахуырадон университет нӕм ис ӕмӕ цӕмӕй йӕ хъус дара, цӕмӕй университеты фарсмӕ лӕууа, кӕд абон уӕхи тыхтӕй уӕ хъуыддӕгтӕ фӕразут размӕ кӕныны, уӕддӕр кӕм бахъӕуа, уым алыхатт дӕр уыдыстӕм мӕ уыдыстӕм нӕ университеты, нӕ ахуыргӕнджыты мӕ нӕ ахуыр нӕ студентты фарсмӕ. Университеты рауагъдонтӕ президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыры фӕстӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ифтонг ӕрцӕуой кусӕн бынӕттӕй. Ацы фарстмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хицауады рдыгӕй здӕхт цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Уонӕй фидарӕй зӕгъӕн, хицауад къахдзӕфтӕ райдӕдта ӕма саразджын, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд сӕ ахурад куд фӕуд кӕнуй, афтӕ син кусти бунӕттӕ цӕмӕй уара. Абон президенты стипендитӕ райстой ахуыры хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ ма университеты ӕхсӕнадон хъуыддӕгты активон хайадисджытӕ дӕр. Афтӕ никуы уыдис советон хицауады рӕстӕджы дӕр нӕ ахӕм хъусдард. Ӕмӕ уӕ махик дӕр стӕм тынг бузныг уый тыххӕй ӕмӕ уӕ бон цы у, уый архайут. Хъуыддаги мидӕг ис ӕмӕ хам ӕрмӕст уыцы хъӕбултӕн не рӕмбырд сты абоны идеологи, кӕдон иттӕг хорз ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма уыдон кӕдон сты активисттӕ кӕй хонынц, кӕдон рӕхсынц зарынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр. Ӕмӕ куы бахъӕуын байдау, цӕмӕй ирон адӕмы фыртмӕ ӕрбалӕууй. Йӕ радисын байдонч, йӕ зӕгъын хъӕуы, сӕхи иттӕг хорз. Студенттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой университеты къухдариӕгад ӕмӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сын арӕзт кӕй ӕрцыд зонындзинӕдтӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл райсынӕн, уый тыххӕй. Уыдон фидар ныфс бавӕрдтой, сӕ равзаргӕ професситы ӕнувыдӕй кӕй лӕггад кӕндзысты райгуырӕн бӕстӕйы фӕрныгад ӕмӕ размӕцыды хъуыддагӕн. Хочу сказать спасибо, большое спасибо за проявленное вами внимание. Мы постараемся оправдать ваши ожидания. И хотелось бы сказать, что учиться в нашем университете – это большая радость и почетная обязанность. И я уверена, что в будущем мы все будем применять свои знания на благо нашей республики. Мы тоже. Спасибо. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн, Алан Эдуардович, сымахӕн, Вадим Бутазович, ма Азамат Иналовичы номӕй та алкӕцы ахуыргӕнӕгӕн дӕр, чи нӕ преподават кӕны, мӕн уый фадат кӕй дӕтты мӕ сомбон Ирыстонӕн лӕггад кӕнӕн иумӕ. Мӕнӕ Хуыцау йӕ амонд раттӕд алкӕмӕн дӕр, ам чи нӕ, Ирыстоны адӕмӕн алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй нӕ Ирыстон дарддӕр размӕ цӕуа. Мӕ хорздзинӕдтӕ уӕ изӕр. Плитиана Дехтаджони информаци рауагъдабон. Фыдыбӕстӕйы раз йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ нӕ паддзахады уӕлдӕр хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд историкон зонӕдты доктор, хӕдбар Хуссар Ирыстоны бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу, зынгӕ политикон, паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Цоциты Резойы фырт Алан. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд йӕ фырт Ацӕмӕзмӕ. Ӕз нӕ фыдӕй сӕрыстыр дӕн уымӕн, ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы раздӕр нӕ фӕлӕууыд, фӕлӕ йӕ бон ссыди, уый уый арӕзт. Ма йын туз нӕ бантыст. Мӕхи бузныг дӕн, Аланы ном рох кӕй нӕу, йӕхӕдӕг мӕм кӕй ӕрхӕнд, бӕргӕ сӕ йӕхӕдӕг растӕй. Нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан ӕрдзырдта Цоциты Аланы лӕггӕдты тыххӕй йӕ райгуырӕн Ирыстон ӕмӕ адӕмы раз. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Цоциты Аланӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъыны тыххӕй фыдохы митинг уагъд ӕрцӕудзӕн майрӕмбоны, 12 октябры боны 12 сахатыл театралон фӕзуаты. Алчидӕр ӕй зоны, Алан Резоевич Ирыстоны зӕххыл шы фыдӕбонтӕ кодта, шы рыст бавзӕрста, кӕййас хайбавӕрд ын ис йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Мах ӕй нымайӕм хӕсыл нӕхи сывӕллонӕй ахӕм адӕймагӕн ӕмбӕлон ӕгъдау скӕнын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты нӕ горӕты иннӕ уынгтӕ дӕр. Баныфсӕвӕрдтой президент Гаглойты Аланӕн аразджытӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг азылд нӕ горӕты арӕзтцӕуӕг уынгтыл ӕмӕ бынаты федта, ам куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый. Йемӕ уыд Нейсан Курт дӕр. Абон нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан бынаты бабӕрӕг кодта нӕ горӕты Шанхай микрорайоны фӕндӕгтӕ куыд цалцӕг цӕуынц, уыцы куыстытӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгимӕ уыдысты профилон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Ацы бонты Къозонты Сардион ӕмӕ Хъуылаты Созырыхъойы уынгты цӕттӕ кӕнынц асфальт сывӕрынмӕ. Ам ма лӕгъз ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцыдысты фӕндаджы фӕйнӕ фарс газонтӕ ӕмӕ тротуартӕ, сӕвӕрдтой дзы рухсы цӕджындзтӕ дӕр. Дорэкспострой-ы хистӕр Гӕбӕраты Алан президентӕн радзырдта сӕ бакӕнгӕ куыстыты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ӕндӕр уынгты дӕр кӕй цӕудзысты арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, кӕд ӕмӕ сӕ боныгъӕд нӕ бакъуылымпы кӕна, уӕд. Ӕмӕ нӕ зӕгъгӕ нӕй коммуналон хӕдзарады хорз куысты тыххӕй дӕр, уыдон зӕххы бын коммуникацитӕ рӕстӕгыл кӕй баивтой, уымӕ гӕсгӕ фӕндагаразджытӕ сӕ куыстмӕ рывнӕлдтой ӕмгъуыдӕй раздӕр. Вокзалгӕрон фӕзуаты дӕр арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц рӕвдз ӕмӕ сты фӕуын хъус ныридӕгӕн ам сӕвӕрдтой асфальты фыццаг цъар, сарӕзтой дзы парчы цъӕх зона, ӕрбаластой йӕм мӕр ӕмӕ газонты рӕхджы ныссадздзысты дидинджытӕ. Цӕмӕй вокзалгӕрон фӕзуат ма фесӕфа ӕмӕ бахъахъхъӕна йӕ раздӕр архитектурон хуыз, уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлон уагмӕ хъуамӕ ӕркӕной чысыл базаргӕнӕн дуканиты ӕддаг бакаст дӕр. Мы с этими людьми уже неоднократно встречались, переговаривали, но тут рубить с плеча никто не собирается. Вы сегодня, сейчас были свидетелями нашей встречи, нашей с ними встречи. Мы им объяснили, они тоже готовы пойти навстречу, но государство со своей стороны, если будет принимать решение, чтобы убирать вот эти объекты, мы или будем выделять другие территории, другие участки. Взамен. Да. Дорэкспострой-ы хистӕр куыд зӕгъы, афтӕмӕй вокзалгӕрон фӕзуат кӕронмӕ арӕзт фӕуыдзӕн ноябры фӕуыдмӕ. Плитьяна Дехты Джони, информаци рауагъдабон. Вакцинаци иунӕг профилактикон фӕрӕз. Уый хынцгӕ ветеринарон службӕйы кусджытӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Хӕдзарон цӕрӕгойты тӕссаг низӕй бахизыны нысанӕн уыдон ӕрвылаз дӕр республикӕйы районты фӕуадзынц ӕрранизы ныхмӕ вакцинаци. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Сӕ архайд сын бынат федта нӕ исӕн къорд. Хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринари ӕмӕ фосдарыны управленийы специалисттӕ уадзынц хӕдзарон цӕрӕгойты вакцинаци ӕрранизы ныхмӕ. Прививкӕгӕнӕн кампани райдыдта ӕрӕджы ӕмӕ цӕудзӕн иумӕйӕ фылдӕр. Ӕрраниз фӕзыны фосыл рынчын цӕрӕгойы фӕхӕцыны фӕстиуӕгӕн. Инфекцион низ тӕссаг у куыд хӕдзарон цӕрӕгойтӕн, афтӕ адӕймаджы цардӕн дӕр. Тӕссаг инфекцийӕ хи бахъахъхъӕныны тыххӕй фосӕн саразын хъӕуы вакцинӕ. На данный момент Государственная ветеринарная служба Цхинвальского района и города Цхинвал открылись два прививочных пункта в городе. Это в зданиях Югосельхознадзор, который один находится по улице 8 июня, а другая находится в здании плодопитомника по улице Герцена, ну, район Шанхая. Там работают сотрудники государственной ветеринарной службы, которые проводят вакцинацию домашних животных от бешенства. Это кошки, собаки. Они работают по понедельникам и вторникам с 10 до 14:00. Хӕдзарон цӕрӕгойты хицӕуттӕ ветеринартӕ карзӕй домынц, цӕмӕй профилактикон вакцинӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Хӕдзарон цӕрӕгойты тӕссаг низӕй бахизынӕн профилактикон вакцинаци у иунӕг фӕрӕз. Уый уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕн вакцинӕ саразӕн ис, дыууӕ мӕйы сыл куы цӕуа, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Прививкӕйы фӕстӕ уыдонмӕ иммунитет вӕййы 10-15 мӕйы. Ацы хъуыддаг баст у цӕрӕгойӕн цахӕм прививкӕ арӕзт ӕрцыд, уыимӕ. Ветеринармӕ хӕдзарон цӕрӕгой бакӕныны размӕ уый ӕнӕмӕнг хъӕуы бацӕттӕ кӕнын, хъӕуы йын сӕрмагонд профилактикӕ саразын тъӕнгты, кӕлмыты ӕмӕ сынчъыты ныхмӕ. Перед тем, как приводить своего питомца на вакцинацию, надо ему дать препараты глистогонные и потом уже приводить через 10-14 дней, приводить уже на вакцинацию. Тъӕнгты кӕлмыты ныхмӕ хостӕ балхӕнӕн ис нӕ горӕты ветеринарон ӕфтиӕгты. Ӕрранизы сӕйраг парахатгӕнджытӕ сты хъӕддаг цӕрӕгойтӕ, бирӕгътӕ, рувастӕ, уырытӕ, хилджытӕ, хӕлынбыттыртӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Паддзахадон ветеринарон службӕйы кусджытӕ ӕрранизы ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕрвылаз дӕр фӕуадзынц республикӕйы районты хъӕдты дӕр. В районах тоже у нас проводятся мероприятия против бешенства. Это начинаем кампанию по раскладке приманок для диких плотоядных животных. Эту раскладку будут проводить районные ветеринарные службы каждого района, ну, совместно с комитетом геологии и экологии. Они будут их раскладывать в лесополосах и в тропах, где проходили дикие животные. Нывӕстмӕ хаст мадзӕлтты фӕлгӕтты хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринари ӕмӕ фосдарыны управлени ӕнӕмӕнхъӕуӕг вакцинаци саразы фосӕн дӕр. Ныртӕккӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны афтӕ хуыйнӕг сыбыраг уайӕгой, ома язва ӕмӕ ясуры ныхмӕ профилактикон вакцинаци. На каждый год у нас есть план, который мы должны выполнять. Это обязательные вакцины для животных. Сейчас завершается вакцинация по плану. Это сибирка, ящур. Вот сибирку начали. И еще плюс к этому у нас, как всем известно, в районе республики, точнее это Чимас, Цру, Синагур и Квайса, у нас зафиксирована была вспышка африканской чумы свиней. И там тоже проводятся все плановые мероприятия. В Чимас и Цру готовим документ, ну, готовимся к снятию ограничений. Ну, а в Синагуру и в Квайса у нас еще ограничения, карантинные мероприятия еще проводятся. Хицӕн инфекцион низты ныхмӕ вакцинаци у иунӕг профилактикон фӕрӕз. Уый фӕстиуӕгӕн нӕхи дӕр ӕмӕ хӕдзарон цӕрӕгойты дӕр бахизӕн ис алыхуызон тӕссаг инфекцион низтӕй. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ульяновскы ӕвзонг сценӕмӕкӕсджыты паддзахадон театры артисттӕ ацы хатт та ирон аивадуарзджытӕн равдыстой Кирен Климовскийы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Лучшее, что было в моей жизни». Спектакль арӕзт у ӕртӕ новеллӕ ӕмӕ сӕ ӕвдыст цӕуынц царды хорздзинӕдтӕ. Иу истори нӕ фӕлхатт кӕны иннӕ, фӕлӕ се ппӕт дӕр сты цымыдисон. Спектаклы хъайтартӕй алчидӕр архайы уарзондзинад, царды мидис ӕмӕ адӕймаджы ахаст уыдонмӕ рафӕлгъауыныл. Ульяновскаг артисттӕ бон ӕвдисынц дыууӕ спектаклы ӕмӕ сӕм билеттӕ балхӕнӕн ис театры кассӕйы. Все, потому что он придумал, поэтому он главный. Ну, кто со мной? Я! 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 Спасаем улиток! Спасаем улиток! Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс, ӕхсӕвы 8 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 7 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.